pumanaw kan, kat di ka nagpakpakita kanya iti kaano man. Manangalilaw ti ayat mo! Pinagay-ayaman naklagayam! Saan? Di yun tayo kanyak ti asawak! Oh! Love Letter. Adda oras ti panagladingit. Adda oras ti panagragsak. Adda oras ti gubat. Adda oras ti kapya. Adda oras ti panagsao. Adda oras ti panagulimet. Adda oras ti pannakasugat. Adda oras ti panagimbag. Adda oras ti pannakatumba. Adda oras ti ibabangon. Adda oras ti pannakaipasngay. Adda oras ti ipupusay. Love Letter. Programa anakailanadan dagiti agduduma apasama kiti biyag anang muli kadagiti maseknan. Tapno agbalinda na tibker asumango iti panubok ken nadawel atay aktibiyag. Love Letter. Manipod iti pluma ni Juby Dupais. Iti direksyon Eddie Bona. Pinartuat ti Lady Elle Productions para iti Lady Elle Channel. Love Letter. Naimbag nga oras yu amin papagayam kan kadrama, isurat nga intay kan biyagita, kat naggapu kini pagayam Sheryl, iti Barcelona, Spain. Dahito ya pakasaritaan kat mabalin anang ganyon ti pan nakaibasa na dito channel tayo. Ngam kini daw ni pagayam Sheryl, ama ikan biyag kumatipadas na kanayat, adi ng tupulos malipatan. Kastoy man ti surat ni Sheryl. Dear Lady Elle, naimbag nga orasyo, naawis ak mata nagsurat, takayat kuman nga ibinglay to'y padas ko kanayat, ajak tupulos malipatan. Irugik man nga ruti agsalaysay, idi agturpos kamin kin ni Ramil, iti kolehyo. Asidagan ti graduation tayo, Sheryl. Wan nga rod, magagara na kuna yan iti panagturpos tayo. Kamaudyanan na, agmartsa tayo matlaanan. Ay? Oh, apay ang nagsunna ay kay tinaunag. Di mo kunaan asaan ka amaragsakan iti panagturpos tayo. Saan man? Maragsakan nak, syempre. Apay nga rod ang nagsunna ay kangay. Kuang amin. Syempre, naagturpos tayon. Saan mo tayo matantibiyag tayo? Agiin na dayo tayo nagkakaadalan. Kan, umadayo kan to umatan. Ha? Amo matasana ka na irwang magin na dayo ta. Ramil? Di mat kino na makayat mo tagtrabaho di Spain? Wan, kasta talaga ti panggap ko. Sayang mat ngamin ti opportunity, no jak mapanijay. Kat adamat ti ulitag ko amang tulong kanya. Sheryl? Sana bale, tapara kada tamat laeng, no bilang tamatuloy yak nga umadayo. Makaurnong ta adagos para iti panagkalaysata. Dimot kasta ti plano ta, agurnong tapay nga umuna. Uwan? Isa masapol nga trabaho ka dagos, kalpasan ti graduation tayo. Takayat ko, saan ka ngagbayag i Spain?
Jak kahit nga ginadayutay ti mabayag, Sheryl. Anak, asikasun dagiti sa nga ilim adimar ay iti pan nakaselebrar ti graduation mo. Wan nanang, Ayun gayam, umay ka ti daramel kan dagiti dadakkel na. madamdama pa nga umay dagi dyan nanang. Adamot lamin ti parambak ama angay di balayda. Ngam kinuna ni Ramil nga umay dan tumatlaang ditoy. Malangarudon, inka asikasuan ng dagiti sa nga ilim anak ko. Ado ti timmabuno iti pan nakarambak ti graduation mo. Wan nga rod nanang. O sige, panawan kayo pa ditoy, tasangwak dagiti sa nga ili. Nag-cute mo tantin regalom kanyak nga stuffed toy, Ramil. Nagustuhan ka di? Launay nag-cute nga rod. Day tapay lang ti kabailak agatangan para ken ka. Tawan pa'y mo trabaho. Gastos mo ti nararamid ta, idagad-adal ta. Amok Jack matagsabsapol iti nagarbo wenno nginginaan a regalo. Para kanya, ti kapatgan a regalo, kat nakaradkad tangagpadpada nga aging gaan nagturpustan iti kolehyo. Naggasatak ta nagsingpot ka nagbalin na nobyak. Uray syakmot nagsingpot ka. Awan apulos ti makunakkan ka. Iso akayat da kaunay dananang kantatang para kanya. Basit dito staff to ginatang ko para ken ka. Tapno maitugot mo iti ipapan mo iti Spain. Kayat ko, itugot mo iti sa dino man apapanam. Tapno kaslakad kadwa na kakanayon. Unay daytan? Basta, laglagi pa makanayon. Si uuray ak iti panagsublim, Sheryl. Sapay ko ma, tadinak tumalipatan itiya adayom. Aganat kay tiya adayom ha. Laglagi pa makanayon nga daag lang dito'y para ken ka. Uray si ka, agan anad kamot ha. Ikari, agtalinaed ka dito'y puso. Sheryl, Ala, husto daytan. Mapan kan anak ko. Ang mga mapanawan na kan teroplano. Tatang, Agsingsingpot ka dya Espanya, wag? uwan tatang. Di kay agdanag, talaglagi pagkakanayon dagiti balakad yu kanya. Ramil, sungbatam to amin dagiti text kan awag ko kan ka ha. Wen, urayik to akanayon ti awag ken text mo, Sheryl. Aganad kay tiya adayom. Manipod high school nga agnobyo kami kin ni Ramil, Lady Elle. Idi nagabrudak langan anagin nadayo kami. Iso akas la anak metten ti pangibilbilangan dagiti dadakkel ko kankwana. Kasta akmet kadagiti dadakkel na. Naglabas nga rod ti tawan akaadap ditoy Spain. Kailiw ka una yan, Ramil. Numabalin la ko maaguyudo kun ti aldaw, tapno makaawid akon. Kailiw ka mo tunay yan, Sheryl. San abale, manula abulanan, agbakasyon akon, agkasartan ton. Wala, napintas mo din di trabaho kita LGU. Isa kayat ko, saan ka niya agsubli dita Spain? Ha? Agtalinaid ka lang dito Pilipinas. Tapno saan tang nagin na tayo. Kat mangbukol tayo ti bukod ta pamilya. Sige nga ron, jak ton agsubli dito'y no kasta ti kayat mo. Agyaman nak, Sheryl. Sige Ramil, agsarita tanto manan inton paminsan.
Adamin ti kasinsin ko dito'y asutil. Anya? Kanayon lang ngamin asut-sutilan. O sige nga, Roden. Bye. I love you. Love you too. Bye. Ay sus, makuton kayo itinalabas a kinasam ityaw. Sika talaga insan. Sutil kalaunay. Rumwar ka mat at datagiti gagayim mo di tarwar. Awisan da ka armwar. At dansa ka no, yam amuda kang kaabaro nga Spanish. Ay na, agpapada kayo kadagiti gagayam ko asutil insan. Amuda lang arudan nga adan tinobyok. Komporme paila adidayam amu kanyak. Anya tamok nga ang mga numakalusot. Agpupukak langan dito'y balay. Gamti rumarak di tamak amu iti jakmat am-ammo. Isungarod amakyam amo ka, tadi mo am-amo. Sika at talaga. Ay, diyak kayat insan. Maturog aklangan na ang trabaho. Ngamti makitungtong balatong iti jakmat am-ammo. Nasudsudan day tamalita minsan. Gusto day tan. Masubram tikilaw, ipabati day di airport. Sayang lang. Mabitlaang. Ikargak pa ito'y stuffed toy. Anya, di mo paila ibati dito day ta. Agsublikan tumot lang. Ko insan. Diyak masigurado na agsubliak pa'y wano saan. Anya? Wan insan. Iso nga laot da ito'y iti panagawid ko iti Pilipinas. Nagpatagkit di daytan ng stop toy. Ta agpaspasyar lati kukuin nan. Kaya't ko ngamin nga ipakita ken ni Ramil, nga adda pa'y lakanyak da ito'y nga stuffed toy. Alang nga rutang, agsagana ka antay tulod ka ni airport no madamdama kasinsain. Madinga minti, agkamkama kami ti oras ti flight. Stress da ita. Kamaw dyanan na. Nakita ka man hin, Sheryl. Wan nga rod, kasla tagtagain na plaang ti amin, nga magsang sahutan. Nakaawid akon Ramil. Umay kan. Siya kung ti makaamo ka dagiti bagahem. Agdiretsutan iti lugan nga inarkila ka ng sabat ken ka dito airport. Nabambanugan iti nagatidog a biyahe nga may ditoy. Okay lang. Diyak sa miran ti bannog ko. Tanapunas mo't amin na bannog ko ang nakakita ken ka. Ken may sa, at adayo pa iti biyahe ma. Agasom nga iti nagkapuka pa iti bangir pa sa tilubong. Uray takaskan ka. Napunas amin na banog ko ang nakakita kan ka, Ramil. Mala, agmirianda kayo pa, bayat ti panagsarsarita yo Ramel, Sheryl. Agyaman na, nana. Nadisturbo kayo ni ti panang sarungkar ko ka ni Sheryl. Ay na, awan anyaman na barok. Ay sigikit day, ipapasyo tagsarsarita. Ala, panawan kayo pa'y dito. Sige, nana. Itay pa'y anadlaw ko asaan ka makataltal na, Ramil. Namin ado ang nagsinnaay ka. Okay ka kadiraan? Uwan. Okay aklaan. Kinapudno na, saan lang ay taanad daw ko daytakan ka. Uray idiad data itilugan manipod iji airport. Marik nakakasla saan ka makatan na. Adda ka din nagbaliw, Ramil? Ni? Saan kumaday tati panunutam? Agmerienda takit din. Sayang tinyag ni nanang mo merienda no saan takanan. Ramil. Uwan gayam. Umay kami to kadagiti dadakkel ko yung bigat.
Umay kami makisarita kadagiti dadakkel mo. Ha? No kasta? Dumanon kayon? Uwan. O sige, taibagak kadagiti dadakkel ko. Tapno makapagsagana kami. Oray saan kayo nga agsagana? Agsasarita tayo lang man. Saan mabalin nga awan ti sagana Masapol nga adda ti pagsasangwan tayo iti idadanon nyo. Kalat man ti idadanon da Ramel, anak ko. Siguro, dinan kayat abay-bayagan, tatang. Alang rod, agsagana tayo man iti idadanon da. Mga yabak to iti umayag partay. Ha? Agpaparti kayo, tatang? Wan adamot tayo tarakan ni nanang mo ababoy. Lilitsunan na yung dagadi anak ti takong. Iso paparti kun dyan may sa. Tapno adda ti sagana tayo iti idadanon da Ramel. Sige, da kayo nga rod ti makaam mo. Nagsagana kami ti husto para iti dadanon da Ramil, Lady Elle. Maragsakan unay dagiti dadakkel ko. Takayat dalaunay ni Ramil para kanyak. Dimte nga rod ti pamilya ni Ramil, ket nagsasango kami anang rabii. Kalpasan ti pannangan, imo na nagsao ti ama ni Ramil, Lady Elle. Umunay ti amin dileng, milyaw. Agkigdaw kami iti pamakawan kada kayaw asang kapamilya. Payayin dastaw? Anya ti basulyo tagkid daw kayo iti pamakawan. Tata, desto? Pakawanan dak. Nana. Tata. Kang runaan kan ka, Sheryl. Pakawanan dak no sana matuloy ti panagkalay sata. Tanagbasolak kan ka. Anya? Anya ti kayat mo asawan? Sheryl, si Papa kong babak nga agkid daw iti pamakawan ka na kayo. Taminado ak iti nagbasulak. Iti sangwanan nyo amin. Aklunag ti nagbasulak. Pakawanin dak. Nagkasikugak iti sa bali ang babae. Anya? Anya? Sheryl! Mabit lang! Sheryl! Anyan, daytoy anaamwak. Nagsakit. Sheryl! Anya ti basol ko kan ka, ha? Apay aliniputan nak. Imadayo ak. Nagtrabaho ak iti adayo para kadata. Himpay ko amin na panagtalag ko kan ka iti adayo. Apay aliniputan nak. Anya ti basol ko kan ka. Pakawanan na. Sumbatan na. Anya ti basol ko kan ka. Awan basol mo kanyak. Siya tinagbasol. Nawaya ka mga ibagay ta amin na sakit tinagam mo. Pagsasawan ng nukas na ti makapalagan iti sakit amarikrik na mita. Aklunag ta amin. Gaputamok ang nagbasulak. Yak naliklikan ti sulisog. Nupay sika ti ayayatag. Jak imbagbagakan ka ti amin. Inanda ka di Spain. Takayat ko tagpundukan kay ti personal.
pakawanin na. Manawan ako na. Sheryl, pakawanin na. Pakawanin na. Di ka karakupan. Panawan ako na. Di ko kaya makita. Anak ko, rumwar kan dito'y silid mo. Madanagan kamin kinitatang mo. Tadi ka rumwar dito'y silid mo. Kaya't ko tiyang pupok dito sa led ko, nanang. Maawa at aktirik nam anak. Ngam di mo kumamot baybayan at ibagim. Nagsakit, nanang. Nagsakit. Uwan gayam, adda sa nga ilim anak ko. Kaya't nakakano ang makasarita. Sino, nanang? Rumwar ka dito'y silid mo. Tapno makitam anak ko. Si kagayam ti sa nga ilik. Sheryl, makunkonsensya kiti naaramid ko. Anya ti kayat mo asawain. Siyak tinasikugan ni Ramil. Anya? Nagpuskol mo ti rupam ang nagpakita kanyak. Kan mga klon iti mismo asang wanak asikati na sikugan ni Ramil. Sheryl. Aping imay ka. Kaya't mo makita ti panakaidagal ko. Gapay tinaramid yung kanyak. Magpada kayo laang kan ni Ramil lamang lilipot. Maklon ko amin nga ibagam. Gaputa nagbasulak. Siyak lang ti kuraam. Di mon iraman ni Ramil. Tasyak tinang sulisog iti nobyom. Awanan ti bibiyang ko kada kayo. Pumanaw ka na. Diyak ipilit ti bagik kini Ramil. Gaputa siyak tinang ipamuspusan iti amin. Tapno masulisog ko ti kaayan ayat mo. Anya? Nagbaligi ak iti naaramid ko. Ngamjak mo't nagbaligi anang tagikway ti puso ti kayan ayat mo. Gaputa sika ti ayatan na. Ituloy yu ti panagkalay sayo kin ni Ramil. Jak pilitan amang itakdari ti sikugko. Tadyak kayat nga agnanayon nga agbalin a miserable ti biyag mi nga agpadpada. No pilita ka mangikanlay sa kanya. Kang runaan na. Diyak kaya ta mairamraman ti ipas ngay ko nga anak mi. No saan tumatla na ornos ti panagdan nami. Pakawanan nak Sheryl. Sige. Nasaya at matay ka dito igid ti baybay. Kaya't ka makasarita itinalapat. Sheryl, ulitik man ang tagkid daw iti pamakawan ka. Diyak to maumang agkid daw iti pamakawan, iti naaramid ko iti relasyon ta. Ramil. Ay ayatan ka unay-unay, Sheryl. Pakawanan na ko, ma. Saan niya agpilit ni Lucille nga itakdar ko ti sikog na? Nagsaritaan mi asustent waklangan ti ipas ngay na. Iso nga ornusen ta kumati maipapan ka data. Maaramid ti rumbang, Ramil. Diyak kayat tagbalin ama naging bubukod. Tadyak kayat agapo kanyak. Kat may paidam iti anak yu ti gundaway ama addaan iti sibubok kan la pamilya. Sheryl. Iso ano pa'y nasakit.
para kanyak. Aklo nagtikinapod mo. Asaan adata tinaikari para iti tungkal maysa. Sheryl, Sangwam ti biyaga kaduam ni Lucille. Kan iti ipas ngay na nga anak nyo. Kasangwag ba't ti biyag ko iti panagsublik iti Spain. Sheryl. Malubusan na kumamangarakop kan kay ti mauni akong daway. Ang kinawak manan hindi pamakawan kan ka. Ay ayatan ka ulay-ulay. Isuloan niya ti makaparagsakan ka. Ken makapalagan ni Tireknam. Isungarot ti masurot. Nupay nagsakit para kanya. Tapno makabawi ang itinagmasulakan ka. Agad hanad ka kanayan, Sheryl. Sige. Nagsakit. Na ito yan ti maudi ang panagsangit ko. Nga pwede pa nakapasakit ko iti relasyon ni ni Ramil. Dito'y ti staff to'y ngayon na iti kanya. Diyak kaya tamay palpalagi pagkanayon kanyak tinapalabas. Iso kagindan ti panagsinamin ka ni Ramil. Ipanagisinak pa. Iti pakalaglag ipagkankwan. Simurutan iti daluyon. Timporwak ko. Nga staff to'y. Goodbye, Ramil. Nagbayagak iti-igid ti baybay, Lady Elle. Binuybuyak ti staff toy nga inted ni Ramil kanyak, nga innala ti daluyon, nga aging nga iti napukawan iti imatang ko. Limlimtag dagiti matak, aging ga anaamitan na kiti sipngat. Intulok ko tinagsangsangit, nga aging ga akaslaawanan ti luhap, nga agarupos. Ingkarik iti bakik, nga iti papanaw ko iti igid ti baybay. Kat ibatik met aminan asaem, agubuay ti pannakapaay ko kan ayat. Kat sangwag ti barong agsapa, iti panagsublik ditoy Spain. Nabayagan day di apasamak, Lady Elle, ngam sa di walat ta iti lagip ko, tani Ramil ti imuna nga ayat ko. Ita, Lady Elle, adan bukod ko a pamilya, kat naragsakak kon iti sidong ti asawa, kan dagiti talo nga anak mi. Aging galangan dito'y Lady Elle, katagyaman nakiti panangurnusyo dito'y nakiro as surat ko. Tadyak ngamin na irwam nga agsurat iti Iloko. Nga may sa kadagiti na ayat amang tartarabay, kadagiti amin a programa yo. Tuy pagayam mo, Sheryl, iti Barcelona, Spain. Sheryl, pagayam ko, dayawag ti kinatibker mo.
Saan ama naging bubukod ti ayat mo? Pinanunot mo ti pagsayaatan ti padamat tao. Nga uray ka ipapananan ti panakay sakripisyo ti bukod mo a pagragsakan. Para kanya, saan ama ko naadtakes ni Ramil? No di mo kad nga nadakos iti naaramid na. Tadi namot plinano tinang pasakit kan ka. No di kat natinag iti sulisog nga imasidag kan kwa na. Inaklon na ti bidot na. Nagkidaw iti pambakawan. Kat sinango na ti bunga tinagbidutan na. Makapaladingit man tinagbanagan ti ayan-ayat yo. Nga maragsakan agparakan ka. Tanasarakam ti tao anang hakas, iti nasugat a pusom, kan makatakunay-nay mo iti biyag. Alakas tan Sheryl, katagyaman nakiting ka panagsurat dito'y programa tayo. Love Letter. Sound effects kan musika, JR. Manipod iti pluma ni Jovi Dupais, iti direksyon, Eddie Bona. Isagsagot kada kayo ti Lady Elle Productions kan Lady Elle Channel. Agyaman kami itingkay panang tarabay na impag nga oras yu amin. Thank you so much, kadrama! No magustuhan nyo na iti dramas tayo, like, share, and subscribe to Lady Elle YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!